كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. ТӀаьхьарлера хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار». Хьаьркашалла ваьхьа яьлла йолуш йолу хӀума изарах, ай бедарх, жоьжахатехь ю. رواه البخاري. ХӀара хьадис Бухарис далош ду. ТӀаьхьарлера хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «الملائكة تصلي على أحدكم». Малаикаташ доьхуш ду шух хӀоранна, «ما دام في مصلاه الذي صلى فيه». И ламаз динарг ша ламаз дина хир йолчу меттехь мел ву. «ما لم يحدث», ламаз карара даллалц. «تقول», цара олу-кх: «اللهم اغفر له», я АллахӀ, гечде ахь цунна, «اللهم ارحمه», я АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах. رواه البخاري. ТӀаьхьарлера хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». ХӀора массо а сан уммат ялсамани чу гӀур ма ду, цу чу ваха дуьхьал ваьлла воцург. «قالوا», тӀаккха сахьабаша хаьттира-кх, элира-кх цара: «يا رسول الله», хӀай АллахӀан Элча, аьлла, «ومن يأبى؟» ТӀаккха мила ву-кх дуьхьал ваьлларг, аьлла. ХӀай ялсамани ваха дуьхьал ваьлларг мила хир ву, аьлла. «قال», тӀаккха Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أطاعني دخل الجنة». Суна муьтӀахь хилларг ялсамани чу гӀур ву, «ومن عصاني», суна Ӏеса хилларг, «فقد أبى», иза дуьхьал ваьлларг ву-кх, элира. رواه البخاري. 24-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا قال الرجل لأخيه», къонахчо шен вешига аьлча: «يا كافر», хӀай керстаг, «فقد باء به أحدهما», церан шиннех цхьаьна иза юхадогӀур ма ду, аьлла. Ай нагахь санна ахь аьллачунна и догӀуш дацахь, хьуна юхадогӀур ду хьуна и, бохург ду иза. رواه البخاري. 25-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لله أشد فرحا بتوبة أحدكم». АллахӀ чӀогӀа хазахеташ ма ву шух цхьана тобанна, «من أحدكم بضالته إذا وجدها». Шен яйна хир йолуш йолу хӀума шух цхьанна карийча хетар долчул а хаза хеташ ма ву АллахӀ аша цхьамма тоба дича, боху АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه مسلم. ХӀара хьадис Муслима далош ду. والحمد لله رب العالمين.